Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünmiz. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Elbette ki, siznen subetimizni halqımıznı qayğılatqan haberlernen başlamağa ister edik, zira keçenleri rus apishanesinde rus işğalcileriniñ elinde vefat etken qırımtatar siyasiy mabusı Cemil Gafarovnıñ vaziyeti halqımıznı, Qırımnı böyle çoq qayğılattı ve hususan siz bu aqta özüñizniñ Facebook saifeñizde bildirdiñiz. Tarif etiñiz, lütfen, sizge haber nasıl keldi? No, şimdi o qadarlıq gizlemeyik, Qırımtatar Milliy Meclis tarafından çeşit türlü kanallardan biz er vaqıt Qırımnen bağdayız, çeşit türlü insanlarnen er kün 24 saat kerek olsa haberler alıp turuyıq ve bugün erten sabadan işte bu haber keldi. Men biraz inanmadım degil de, amma emin olmaq içün daa biraz bekledim. Soñ ekinci kanaldan da bu haber keldi ve ondan soñra işte insanlarğa bildirmek içün böyle bir açıqlama yaptım. Çünki çoq insanlar, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ aslı saytı da bar, amma Qırımda açılması biraz zor kele. Ve o sebepten Feysbukte, Telegramda, başqa kanallarda da biz böyle haberleri çıqarıyıq. Çoq yazıq olsun, Cemil qardaşımız 60 yaşında işte öldürildi. Öldü demesi haqqımız yoqtır, çünki çoq hasta adamı iç baqmadılar, orada mahsus baqmadılar. Daa tünevinleri bizim oradaki advokatımız Emil Kurbedinov Cemil qardaşımızı baqması içün çeşit türlü oradaki bu işte qapatılğan yerindeki oradaki rehberlerine bildirdi. İşte aslı Cemilin bu böbrek yetilmezligi ya da почечная недостаточность, işte böbrekleri çoq hasta edi ve başqa hastalıqları da bar edi onıñ. Böyle hastalıqlarnıñ aslı qapalı olması mümkün degil ve baqmadılar, mahsus öldürdiler. Yani bizim de bergen haberlerimizge köre, Em zaman informatsion programmalarında daa eki afta evelsi Cemil Gafarovnıñ artıq özüniñ quvetleri ile ayaqqa turmağa olamağanı haberlerini bergen edik, Emil Kurbedinov ve başqa bir çoq advokatlarnıñ bergen bilgilerine tayanaraq ki, olar, menim bilgenime köre, aylarca, demek, apishanege maruzalarda, muracaatlarda bulunıp, Cemil Gafarovnıñ tezden hastahanege keçirilmesini talap ete ediler, amma apishane hadimleri mahsus red ete edimi? Mahkeme alıp barıcıları buña red ettiler, çünki işte orada Rusiyeniñ kontrolünde em mahkemeciler, em diger bu teşkilâtlarnıñ insanları ve añladığıma köre, şimdi biz ögreneyik, bu Apanasenko degen bir mahkemeci ya da işte mahkemede bu baqıldığı vaqıt ve işte Cemilge çoq acele bu doktorlar tarafından yardım kerek olğanını bildirdikleri vaqıt, bu mahkemeci olğan bütün bu vesiqalara baqıp, kâğıtlarğa baqıp, burada bilgiler yeterli degil deyip qabul etmedi, qanun boyunca qabul etecek qararnı. Hem azı Cemilni şimdi bu mahkemelerde baqıldığı vaqıt hastahaneye yerleştirip, orada onıñ sağlığını baqmaya kerek ediler. Olarnıñ qanunlarına böyle baqsaq, amma qırımtatar olduğı içün, işte Qırımdan olduğı içün, Rusiyede asıl öyle ve şu Rusiyede dediğim, çünki birinciden Cemil dostumız Novoçerkassk şeerindeki SİZOda öldi erten sabah. Aynı zamanda da bir afta evelsi daa bir siyasiy mabüslerden birisi Konstantin. Şiring diyen ukraineli, o da Novotroitskoye diyen bu Orenburg vilâyetindeki qasabada, oradaki hapishanede öldi. Onıñ yüregi tutuldı. O da hasta edi. O da talap eter edi doktorlar tarafından baqılmasına. İşte, endi bu bu yolğa tüştiler rus işğalcileri, hasta olğan insanları ölüm durumına ketireler. Ya bu, demek, bizim siyasiy mabusımız, qırımtatarı olğan Cemil Gafarovnıñ defn etilmesi meselesi nasıl olacaq artıq? Yani onıñ cesedini ailesine, qorantasına bereceklermi bu apishane protseduralarına köre? Nasıl mümkün, mümkünmi asıl da vatanında defn etmege? O qadar, o qadar teren men oradaki o pis devletiniñ qanunlarını çoq şimdi bu taraftan, bu yönelişte çoq ögrenmedim, amma aqşam advokatlarnen baqarıq. Amma añladığıma köre, oradaki bu işte hapishaneniñ müdirleriniñ orada gömmege ailesiz, qorantasız ruslarnıñ qanunlarına köre öyle haqları oluşı kerek, allem. Öyle düşünüyüm men, amma belki de bir çaresi vardır. Elbette, oradaki advokatlar bunı baqarlar. Ümüt etemiz ki, vatandaşımıznı Vatanında kömmege imkân olur. Zira, sayğılı dostlar, men hatırlatmağa ister edim ki, Cemil Gafarovnı daa diger beş siyasiy mabüsimiznen beraber rus işğalcileri 2019 senesi kütleviy tintüvler neticesinde evine basıp kirerek tuttı ve onı terrorizmde qabaatladılar. Daa keçenleri üküm çıqarıldı, Cemil Gafarovge 13 yıl apis cezası berildi ve advokatlarnıñ bildirgenine köre, bu ceza seslendirgeninden soñra Cemil Gafarov daa da fenalaştı ve ne yazıq ki, şimdi, demek, rus apishanesinde ruslarnıñ elinde elâk oldı ve soñki özüniñ mahkemedeki çıqışında Cemil Gafarov şöyle degen edi ki, Men halqım, milletim ve Qırım içün faydalı olmağa er vaqıt tırıştım, amma rus işğalcileri bunı bozdı. 2019 senesi evine tintüvnen kirip ve onı qanunsızca apishanege atıp, Alla rahmet eylesin, Alla qorantasına ve yaqınlarına, aqrabalarına sabırlar bersin, dep aytamız. Ve Refat ağa, nevbetteki meselege de keçmege ister edim. Bu mevzunı bitirmek içün men bunı da söyleyim ki, bu eki afta evelsi İstanbulda bu Rusiyeniñ insan haqlarınen bağlı olğan bu Tatyana Moskalkova. Moskalkova, Moskalkovanen Ukraina Yuqarı Şurasınıñ insan haqlarınen alâqalı Dmitriy Lubinets, orada Mustafa ağam da bar edi. Mustafa ağam ayrıca körüşmedi o Tatyana Moskalkovanen, amma bu körüşüvde işte birinci sırada, çünki Rusiye tarafı bu siyasiy mabüslerni azat etilmesine hiç bir türlü böyle adımlar yapmaylar ve bizim taraftan, Ukraina taraftan çeşit türlü böyle ayrı-ayrı formulalar da teklif etildi ve bu formulaların birisi işte yaşlı ve hasta olğan mabüslerni birinci sırada azat etilmesine böyle ricalarımız olmuştı. İşte baq burada ve bu hastaların cedvelinde işte birinci sıralarda kösterilgen Cemil Gafarov edi. Amma Rusiye buña hiç bir türlü bile bizge işte böyle bir azırlıq köstermedi ve o sebepten men bizim insanlarımızı öldüreler demege 100% haqqım bar. Yani tamamen Cemil Gafarovnıñ ölümi Rusiyeniñ mesüliyetindedir ve ümüt etemiz ki, Qırım işğalden qurtarılğan soñra ve anda aqiqiy uquq kelgen soñra, kirgen soñra, adliye kirgen soñra bu fenalıqlarnı, bu yamanlıqlarnı yapqanlar mesüliyetke çekilir ve aqiqiy cezalarnı çekerler. İnşallah. Bunıñ içün Qırımnıñ ilk başta işğalden qurtarılması zarur. Ve bugün körüne ki, artıq Qırım çoq yaqında, inşallah, işğalden qurtarılacaq, ki, buna böyle sebep olaraq şunları qayd etmege mümkün, artıq Ukraina Qırımnıñ işğalden qurtarılacağına ve Ukraina eyyetine dail etilecegine yañıdan. azırlana ve bunı keçenleri o işğal etilgen topraqlar boyunca reintegratsiya sualleri boyunca nazir İrina Vereşçuk bildirdi ve aytqanına köre, Qırım işğalden qurtarılğanına bizim azır olmamız lâzim ki, artıq kadrlar rezervini qurmağa planlaştıramız ve bu ötkerilgen Şurada mütehassıslarnen beraberlikte ve Qırımnen alâqalı olğan insanlar bulundılar ve hususan siz de anda bulundıñız ve Vereşçuknen bu kibi şura ötkerildi. Bu aqta bizlerge tafsilâtlıca tarif etiñiz lütfen, angi bir reintegratsion sualler esas olaraq köterildi ve bu kadrolar rezervi ne vaqıt qurulacaq? Orada bir bir sıra sualleri böyle seslendirip, olarnıñ etrafında qonuştıq. Aslı bu toplantınıñ maqsadı, işte, ne qadar Qırımnı azat etilmesine Ukraina taraftan ne qadar böyle körümli adımlar yapılsa da, Amma yeterli degil deyip biz orada toplandıq. Çünki bir taraftan kerçekten de Qırım platforması bar ve bu sene, geçen sene, 2022 senesi bu Qırım platformanıñ ekinci toplantısı ötkerilmişti. Ayrıca Ukraina Cumhurbaşqanı Zelenskiy ve diger ülkelerin ya devlet reisleri, devlet başqanları ya da bu Nazirler Şurasınıñ ya da başbaqanları işte qonuştılar, qoşuldılar. Bu 23 avgust künü edi. Orada Mustafa ağam liderimiz olaraq Qırımtatar Milliy Meclis reisi de, digerleri de iştirak etmişti. Ondan soñ Zagrebde geçen sene kene de bu parlamenterler taraftan Qırım platformağa qatılğan ülkelerin parlamentlerin başlıqları toplanmıştı Zagrebde, Horvatiyada. Şimdi Qara deñiz etrafında güvenlik meseleleri kelecekte nasıl bu barış orada tiklene bilir, o, o, o meseleler de baqılacaq ve öyle konferentsiyağa azırlıq alıp kete. Ve aynı zamanda, işte, söylediğim kibi, bir taraftan çoq şeyler yapıla. Ekinciden, devlet çoq azır oluşı kerek, kendi devletimiz. Ve yarın öbür kün Qırım azat etilgen soñ, oraya askerler kiren soñ, orada başımızı böyle tikip, tikleyip de ne yapacaq deyip düşünmesi geç olacaq. Şimdiden azırlanmağa kerek. İşte bu sebepten, bilesiñiz, Ukrainada Qırım Qırım yarımadasını azat etilmesi strategiya qabul etilmişti bu Ukrainanıñ Güvenlik Şurası tarafından ve Ukrainanıñ Cumhurbaşqanı imzasınen qabul etilmişti. Bu strategiyanı yerine ketirmek içün ayrıca planlar çoq qurulmıştı. İşte bu, birinciden, bu planlar nasıl çezile, nasıl bular baqıla, bu birinci mesele edi. Şimdi bir 5 kün devamında, 5 kün, 5 kün devamında degil de, tamam, 15 fevralecek bütün bu baqanlıqlar esabat verecekler, bu strategiyanıñ etrafında neler yaptılar, neler yapacaqlar. İşte bu böyle bir ükümetniñ kontroli kibi bir şey olsun, ondan zarar olmaz. Ekinciden, bu Qırımnen bağlı informatsion Ukraina devletiniñ siyaseti nasıl oradaki bütün insanlarğa, toplumğa Ukrainanıñ siyasetini añlatmaq, Ukrainanıñ Qırımnen, Qırımnıñ kelecegi, kelecegine baqış, işte çeşit türlü sualler. Burada men biraz, tamam, qızmadım, amma ne olsa da biraz sertten söyledim, dedim ki, informatsion bütün bu Ukrainanıñ politikası ya da siyaseti çoq düştü ve bu düşmesine buradaki çoq insanların qabaatları da vardır dedim. Çünki, misal içün dedim, ATR televizion kanalınıñ durumu o qadar çoq zorlaştı ki, çünki bücette olğan yardımlar böyle ayırılmadı ve kanal çoq zor durumda şimdi deyip añlattım. Amma medialar tarafından böyle meraqlan, mediaları meraqlandırğan meseleler işte bu kadro meselesi. Çünki böyle, amma orada böyle konkret olaraq, praktik olaraq meseleler kadrolarnen bağlı çezilmedi. Umumiy olaraq şimdi işte bu añlaşıldı ki, Qırım azat etilgende orada çoq toplumnıñ içinde çalışqan çeşit türlü qurulışlar devam etecekler kendi çalışmalarını. Misal içün, oqullar, bala bağçahaneleri, çeşit türlü yerli organlar, mahkemeler, universitetler, daa çoq şeyler ve, elbette, olarnı kim idare yapacaq, olarda o yerde kimler çalışacaq, işte, bularnıñ etrafında kadrolar azırlamaya kerek deyip böyle qonuşmalar oldı. Amma işte bu qonuşmalar da tek tek birinci böyle adımlar, başlanğıç adımlar. Burada böyle olacaq, öyle olacaq deyip böyle tartışmalar çoq olmadı. Men qonuştığım vaqıt dedim ki, bu kadro meselesinde çoq diqqat olmaya kerek. Bu çoq böyle ince bir mesele ve öyle birisi düşünmesin ki, şimdi bu esas Ukraina taraftan yüzlernen insanlar azırlanacaqlar, varacaqlar oraya ve oradaki bütün bu qurulışların qurulışlıqların başında olıp, orada bütün idare yapacaqlar. Öyle olmaz dedim, çünki Qırımda Qırımnı Qırımnı idare etecek insanlar da az degiller. Elbet, orada bayağı insanlar, çoq demem, amma böyle bayağı qadar insanlar biraz kendilerini lekelediler. Öyle soyları da az degil. Misal içün, uzaqqa barmayıq, bu 42-nci, 42-nci allem yoqsa qaç, işte bu baqsañız, qasabamızı unut, Aqmeçit, Aqmeçit, Aqmeçit qasabadaki oradaki mektep müdiri Gülnara Murtazayeva, onıñ yapqanı, onıñ bu rus devletine, rus ideyasına hızmet etkeni sıñırsız. Elbette, öyle direktorlar yerinde olmaycaqlar, amma orada ocalar çalışalar. Ocaların çoq yerlerde böyle qabaatları yoqtır. Olar balaları ögretmege tırışalar ve ziyade böyle rus ideologiyasını balaların qafalarına gidirmemiş olsalar, olar maña köre çalışmalarını devam edecekler. O sebepten men çoq uzattım şimdi. Men dedim ki, başta printsiplerini baqayıq da ve o printsiplerine köre. Orada Qırımda bizim çoq namuslı ve bilgili insanlarımız barlar. Bazıları olar hapisteler şimdi. Misal içün, Nariman Celâlnı alayıq, Server Mustafayevni alayıq, ya da bilmeyim, bu gençlerimizi alayıq, Aziz, Asan Ahtemovlarnı. Da orada çoq diger, ya Seyran Saliyevni alayıq. Men şimdi burada deyim de, onlarca kişilerimiz o qadar çoq tecrübeli de ve şimdi de beş-altı seneler içeride orada hapiste olıp, daa çoq bile kendileri em vetanperverlik, em qırımtatarlarnıñ böyle meselelerini çezmege becerecek kibi insanlarnı olar bütün dünyaya kösterdiler. İşte oradaki o insanlardan kadroları aramaya kerek. Ondan soñra orada boysunmağan çoq insanlarımız Vetanımızda yaşaylar ve olarıñ hızmetinen olarğa, olarıñ yanında olıp, diger insanlar da taymaylar. O insanları da köz ögüne almaya kerek. Soñ buraya kelmeye kerek. Şimdi Ukraina ordusında çoq Qırımda doğulğan ya da Qırımdan şimdi mecburiy ayırılğan kişiler şimdi hızmet eteler, askerler. Olarıñ işine baqmaya kerek. Ya da Ukraina universitetlerinde bu soñki seneleri oquğan, bitirgen ya da şimdi bitirecek. Gençlerimiz Qırımdan kelip, ana-babalarınıñ razılığınen kelip burada oquylar. Oları baqmaya kerek. O sebepten söylemeye istediğim, işte böyle keregi yoq ki, buradan alacam da bir sürü Qırımnen bağlı olmağan insanları oraya alıp barıp çalıştıracam. İşte bularnı printsip olaraq böyle bir qonuştıq da ve yaqın zamanlarda işte bu printsiplerin etrafında böyle diskussiyalar yapıp, olarnı qabul etsek, soñ olara köre, maña köre, belki şahsiyleri de baqa biliriq. Amma şimdi mana tünevin toplantı oldı da, bugün şahsiyler qapınıñ yanında böyle bir sıra aldılar da, quyruqnen bekleyler, kim şimdi ne yerde çalışacaq. Öyle şey yoqtır, onıñ içün insanlar öyle düşünmesinler. E, onı biz añlaymız, amma eñ azı çoq sekiz yıl keçti, demek, Rusiyeniñ Qırımnı işğal etkeninden ve bu sekiz yıl devamında er alda bir de bir azırlıqlar alıp barılğandır ki, barılğanını da biz bilemiz. Şimdi Qırım işğalden qurtarılğanından soñra şimdi içtimaiy organlarnı biraz çetke bıraqıp, vaqtınca ükümet tizilecek, vaqtınca idareviy, demek, bir ükümet meydanğa kelecek. Belki de ilk yılla, ilk ayları voyennıy stan, yani arbiy vaziyet Qırımda olacaq ve bu idareciliklerde de qırımtatarlarnıñ olması içün Ukraina devletiniñ yekâne güvengeni qırımtatarlarnıñ organı bar, bu da Milliy Meclis ve tabi ki, Milliy Meclis tarafından da tayinleyecek isimlerni, olar da tavsiyeviy isimlerni bekleydirler sizden, menim doğru añlağanıma köre. Elbette, biz beraberlikte er bir yerde çalışacaq ve şimdi de çalışıyıq ve inşalla bu Qırımnen bağlı farqlı-farqlı baqanlıqlarda meseleler çezildiği vaqıt Qırımtatar Milliy Meclisini birisi çetke çekmege tırışmaycaq. Eger öyle şeyler olsa, biz onı tamam yerlerine qoyurıq. Amma işte bunı böyle bir añlamaya da kerek ki, şimdi çoq yapılğan çalışmalar belki de soñunacek böyle bir yerine kelmez, çalıştırılmaz. Çünki daa çoq şeyler nasıl olacaq, nasıl ötkerilecek, çezilecek, daa o qadar şimdi soñunacek böyle bilgimiz de yoq. Biz şimdi böyle düşünebilirik, amma yarın öbür kün mesele biraz deñişik ola bilir. Amma klassik olaraq, kerçekten de yarın öbürsü kün şimdi Qırım azat olğanından, elbette, bir kereden orada yerli akimiyetler qurulmaycaq. Bunu añlaşıldı. Çünki bir bilgili bir vaqıt verilecek, üç senemi, bilmeyim ne qadar, ve orada bu tsivil-askeriy administratsiya qurulacaq. Ve bu tsivil-askeriy administratsiya Ukraina qanunlarına köre bütün oradaki işleri alıp baracaq. Amma bizim içün çoq önemli bu tsivil-askeriy administratsiyada orada da elbet yeterli qadar qırımtatarlar da temsil etilsin. İşte bu mesele şimdi. Amma ondan soñ qanunlara köre işte bu Qırım temizligine köre temizlemek, temizlegen, temizlemesi demek menim tarafımdan her bir taraftan, yönelişten böyle tek spirtki alıp yolları temizlemek degil de, o da kerek olacaq bu pis ruslardan soñra. Amma her bir taraftan orada birinciden bu rus ideologiyasını, orada bütün bu endi añlaşıldı ki, bizim isimlerimizi, toponimikanı deñiştirmesi. Çünki dekolonizatsiya dediğimiz vaqıt, bu tek orada bu kelmişleri çıqarmaq degil. O, problemanıñ bir qısımı. Birinciden, Qırımnıñ müitini qaytarmaq ve burada çoq yapılacaq işler bar. İşte, olarnen çalışırıq. Bugün biz Ukraina bu İlim akademiyasınıñ yanında Devlet ve huquq institutı bar, İnstitut gosudarstva i prava, državı i prava. Biz orada bütün kün devamında saat on birden, mana şimdi men yaqında oradan keldim, böyle bir arqadaşlarımıznen beraber ve orada Ukrainada böyle körümli huquqçileri toplayıp, Ukraina Anayasa mahkemeniñ mahkemecileri bar edi orada. Bizim gençlerimiz kimler orada oquylar, oları da davet ettik. İşte, mana bu Qırımnıñ kene de kelecegini biz şimdi böyle bir Ukraina toplumınıñ içinde Qırımnıñ kelecegi tek qırımtatar milletin. haqları tiklenmesinen birlikte baqılışı keregini şimdi böyle daa çoq toplumınıñ böyle qafasında bilgili olmasını isteyip, oña çalışıyıq ve baqarıq o vaqıt nasıl olacaq. Amma men bugün çıqışımda orada dedim ki, dedim, bize tezce azırlanmaya kerek, çünki cenkin bu soñlarında çeşit türlü variantlar ola bilir. Biz beklemeyen variantlara da belki böyle ögümizde çıqa bilir. Çünki daa ğalebe qazanılmadı. Şimdi, bilesiñiz, er bir taraftan silâhlı quvetler kendilerin potentsiallarını büyükleştireler, çoqlaştıralar ve yaqın vaqıtte böyle bir çoq ciddiy uruşlar olacağı kibi körüne bize buradan. Biz eminmiz, bu savaşın ya da bu cenkin soñu mıtlaq Ukrainanıñ ğalebesinen bu cenk bitecek, amma bu cenkin soñ sonuçlarını, rezultatı rusça, sonuçlarını böyle bir dünya tarafından böyle bir dokumentlere gidilip da imzalaması içün bazı topraqların etrafında tartışmalar da olabilir ve böyle tartışmalar olacaq kibi olsa, Qırımnıñ etrafında çeşit türlü böyle zorluqlar demem de, amma çeşit türlü variantlar teklif etile bilir Qırımnen bağlı ve o sebepten Ukrainanıñ pozisyonı daa çoq qaviy olması içün tezce qırımtatarlarnıñ haqlarını tiklemeye kerek deyip, bugün böyle bir işte bu suallerni biraz terence qonuştıq. Ümüt etemiz ki, Ukraina ükümeti de tezden bu kibi qararlarnıñ alınması kerek olğanını şimdi añlay, amma tezden yapılmasına da yardımcı olur. Aynı zamanda mına siz Qırımnıñ temizlenmesi zarur dep aytıp keçtiñiz de, men de fırsatnen faydalanıp şunı qayd etmege isteyim, bizim vatandaşlarımız da muqayt olsunlar deye. Çünki Qırımda Rusiyeniñ, demek, bu ispiyoncıları, casusları çoq fazla, olar qırımtatarlarnı olsun veya ukrain pozisyonını, demek, tutqan, Ukrainanı desteklegen ve Rusiyeniñ yapqan cinayetlerine qarşılıq köstergen insanlarnı çaqalar mahsus FSB hadimlerine, poliske ve ilâhre ve Meşur bu Rusiyeniñ casusı ve ihanetçi Talipov degen birisi bar, Aqyar bölgesinde. O böyle mahsus Telegram kanal qurdı ve anda, demek, Rusiyeniñ cinayetlerine qarşılıq köstergen insanlarnıñ adlarını ve yaşağan adreslerini yazay ve onıñ bu kibi yazuvlarından soñra FSB hadimleri yerli sakinlerniñ evine kelip, olarnı tutalar ve Rusiye ordusını diskredite etkenleri sebebinden qabaatlavlar seslendire, soñra rus bayraqları ögünde afu tiletmege mecbur bıraqalar. Şimdi, arqadaşlar, men şunı aytmağa isteyim, böyle bir içtimaiy ağlar olsun, telegram kanallar olsun ve ya çeşit türlü başqa mecralarda asla iç bir şekilde siziñ adıñız ve fotoñız olsa, İç bir izaat, iç bir yorum, yani kommentariy ve ilâhre qarşılıq olaraq yazmañız, zira Rusiyeniñ casusları, Rusiyeniñ bu, demek, şestörkalar dep aytamız da, şimdi qırımtatarca bulamadım sözni, çaqalar mahsus ve insanlarnıñ mesüliyetke celp etilmesine qanunsızca yol açalar. Bu Talipov degen ve daa bir çoq şerefsiz, ne yazıq ki, Rusiyeniñ casusları vatanımızda mevcut ve muaqqaq Ukraina idareciligi anda qaytqan ve qurulğan soñra Talipov kibi bir çoqları mesüliyetke çekilecektir, eger qaçmasalar, elbette ki, Rusiyege ya da başqa bölgelerge. O sebepten, lütfen, muqayt oluñız, şimdiki vaziyette biraz daa diqqatlı olması kerek. Şimdi siz, şimdi siz bunı soradığınız vaqıt dersin ki, bile mahsus yapıldı da, men biraz bu telefonıma yeni haberler geldi de, onı baqtım da, ve kerçekten de şimdi baqıñız, bu, bu künleri Qırımda Qırım Nazirler Şurasınıñ işte bu işgal, işgal, işgalcilerge çalışqan Nazirler Şurasınıñ böyle bir qararı şimdi imzalandı da, burada bu Gauleiter Aksönovıñ imzası ve naçalnik Upravleniya FSB Rossii po Respublike Krım i gorodu Sevastopolü Mihay. Mihaylük mı, biraz tikaran Mihaylük ya Mihayl, Mihaylük onıñ soyadı ve bu dokumentniñ isimi Ob ustanovlenii vısokogo joltogo urovnâ terroristiçeskoy opasnosti. Terroristiçeskoy opasnosti ve burada men daa çoq teren baqmay olmadım, çünki siz şimdi söylediğiñiz vaqıt kördim, amma işte çoq yer böyle rusların işgal işgalcilerine oların bu işte basqın yapqan organlarına, FSBge ve digerlerine burada emir berile, usilit kontrol za peredvijeniyem transportnıh transportnıh sredstv çerez administrativnıye granitsı Respubliki Krım, organizovat provedeniye dosmotra transportnıh sredstv s primeneniyem tehniçeskih sredstv obnarujeniya orujiya i vzrıvçatıh veşestv, organizovat rozısk na vozduşnım, nu, vozduşnıy şimdi orada havalanı qapatılmış, amma ne olsa da, vodnom, avtomobilnom, jeleznodorojnom transporte, a takje za naibolее veroyatnımi obyektami terroristiçeskih posegatelstv lits, priçastnıh lits, priçastnıh k podgotovke i i soverşeniyu terroristiçeskih aktov. Başqa oqumayım, mana bu şimdi oqudıqlarım onı köstere ki, bular şimdi böyle qarar qabul etken soñ, mıtlaq bu qarar boş alınmadı deyip, bu qararğa olara köre uyğan uydurılacaqlar ve o uydurmalarğa köre bazı insanları qabaatlıp, oları terrorist olaraq kösterecekler. İşte o sebepten siz söylediñizde men de qoşulam da, her bir taraftan diqqat olsunlar. Çünki bu rusların şimdi orada Qırımdaki yapqan bütün bu davrandıqları bir taraftan qırımtatarları lekelemek, becerdikleri qadar, işte dersiñ ki, balaban bir şey degil, gel sen, dostum, buraya, bunı yapayıq, onı yapayıq, ma saña 500 dane paket gumanitar yardımınen Novoalekseyevkaya akit, onda siziñ vetandaşlarıñız açtan öleler, da bilmeyim, da bir şey, da bir şey. İşte bu yeni lekelenmemiş insanları çoqtan ruslarğa çalışqan kibi Eskender Bilâlov, Zaur Smirnov, oradaki daa bilmeyim kimleri qullanıp, işte yeni insanları lekelemek. O sebepten arqadaşlarımız çoq diqqat olsunlar, yaqınlaşmasınlar bu işğalcilere ve işğalcilerge çalışqan kendilerine qırımtatar degen kişilerge. Ekinciden, mana arabalarnı qullandıqları vaqıt kendileri bu hayat, bilesiñiz, vardı orada qave içmeye birisinden tartıştı, oraya vardı daa bilmeyim bir şeyler. İnsanlarımız çoq diqqat olsunlar, endi Qırım azat etilecegine endi yıllar degil de, endi azca vaqıt qaldı. İnşalla, yaqınlarda biz bunı bekleyik. Şimdi men söylemeye de bile istemeyim, bu sene olmasa, gelecek sene olur. Amma şimdi 9 sene bu işğal devam etilgen soñ, şimdi yarım sene, bir sene, şimdi bir şey degil. Yaqında Qırım azat etilecek ve o sebepten arqadaşlarımız daa biraz sabırlı olsunlar, temizligini ve namuslarını, namuslığımızı orada saqlasınlar da ve ruslar orada giden soñ ya da quvulğan soñ bir iç bir insanıñ başına bile yeni problemalar kelmez. Amin. Çoq doğru aytasıñız. Ayrıca men de şunı qayd etmege ister edim ki, sayğılı dostlar, em informatsion ceetten de aqiqiy haberlerni taqip etmege zarur, çünki biz de Qırımdan çoq haberlerni alamız, işte, Qırımğa saldırı olacaq, Qırımda büyük cenk olacaq, Qırımda, işte, insanlarğa qatliam kerçekleştirecek Rusiye ve ilâhre dep, Ukrainanıñ Qırımnı qaytarmaq, yani işğalden qurtarmaq içün çeşitli yolları mevcut. O sebepten, elbette ki, saqıntılı olmaq ve faqat çoq fazla raatsızlıqlarına ve rus propagandasına da inanmamaq kerek ve hususan Rusiyeniñ seslendirgen qorqutuvlarına, işte, keçenleri Putin misal olaraq kene nükleer silâ qullana bilecegi aqqında aytıp keçti ve faqat dünya artıq buna diqqat etmey. Malüm olğanı üzre, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy şimdi ekinci özüniñ çetel ziyareti çerçivesinde em İngiltere baş baqanı Rişi Sunak, em İngiltereniñ qıralı Çarlz üçünci ve ondan soñra Fransa cumhurbaşqanı Emmanuel Makron ve Almaniya kantsleri Olaf Şoltsnen körüşip. çoq ciddiy arbiy-tehnik yardımlarnı Ukrainağa alğanını bildirdi. Ve bu ziyaretler neticesinde aqiqaten de dünyanıñ Ukrainağa destegini daa bir kere tasdıqladı ve kördik ve dünyanıñ da Ukrainağa artıq büyük çarplı bu cenkni qazanması içün çoq fazla arbiy destegini bergenini aytmaq kerek. Misal olaraq, qaç aydan berli tirengen, tanklarnı bermege istemegen Olaf Şolts keçenleri artıq Ukrainağa 200 Leopard 2 tanklarnıñ berecegini açıqladı, Der Spiegel bu aqta yaza ve bir çoq em uçaqlar meselesinde de İngiltereniñ söz bergenini qayd etmege mümkün. Siz şahsen, Refat ağa, Vladimir Zelenskıynıñ nevbetteki çetel ziyaretleri aqqında ne tüşünesiñiz, ne qadar faydalı oldı bizge sizce? Şimdi burada bunı söylemeye kerek ki, Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy dışarıda tek böyle Volodımır Zelenskiy gibi şahsiy böyle baqılmay da, Ukrainanıñ bir simvolı gibi körüne ve öyle de oña diqqat eteler. Ve buradan Ukraina devlet olaraq çoq faydalana. Ve o sebepten şimdi bilesiñiz, men bu siyaset de, siyasette insanlar farqlı-farqlı fikirde olabilirler. Çeşit baq böyle baqıntışları olabilir. Ve bir taraftan baqsaq, Vladimir Zelenskiy işte her bir insan kibi, onıñ da kendilerin güçlü tarafları vardır, zayıf tarafları da vardır. Böyle insan olaraq baqsaq. Amma kene de söylemeye isteyim ki, Ukrainanıñ dışarında birinciden Vladimir Zelenskiy bu çoq qaramanlı millet olğan bir ülkeniñ lideri kibi körüne. Çünki şimdi bütün dünya Ukraina milleti ve Ukraina milleti dediğim vaqıt tek etnik ukrainler degil, olar da bizimkileri de, qırımtatarlar, diger etnik toplumların vekilleri. Şimdi bütün dünya Ukrainanıñ halqına, böyle çoq milletli halqına şimdi böyle ğururnen baqa, çünki Ukraina, elbette, Batı ülkelerin desteginen, olarnıñ yardımınen, amma kene de Ukraina tek kendisi böyle askerlik tarafından, ordu tarafından çoq böyle bir küçlü Rusiye devletini, devletiniñ planlarını darmadağan etip, onıñ bütün bu Ukrainaya, diger ülkelerge azırlağan bütün bu agressiv planlarını yoq etti. Ve o sebepten men Zelenskiy başqa ülkelere vardığı vaqıt, olarnıñ parlamentolarında ya da çıqışuv yapqanı vaqıt, ya da uluslararası teşkilâtlarda, NATO olsun, Avropa Konseyi, Avropa Birligi, men ğururlanam. Çünki onıñ orada söyledikleri ve oña da vergen qarşılıqlar Ukrainanı daa çoq ziyade quvetleştirgen bu adımlar. Ukraina şimdi ne qadar quvetleşse ve ne qadar tez bu rus pis devletiniñ başları kesilse, o vaqıt tezce biz kendimizin Qırım vatanımızı qurtaracaq ve Ukraina devletiniñ sıñırlarında kendi toprağımızda raat-raat yaşaycaq. O sebepten Zelenskiy yapqanlarına men memnunım. Ve siznen laf etmege istegenimiz daa çoq müim bir mesele bar. Bu meseleni şimdi bütün dünya taqip ete ve bütün dünya diqqatını o bölgege de celp etti ve bu Türkiye Cumhuriyeti. Malüm olğanı kibi, sayğılı dostlar, fevralniñ altısında Türkiyeniñ cenübiy bölgesinde yerleşken on ilde, vilâyette, Eki, demek, şiddetli zelzele meydanğa keldi ve alınğan soñki malümatlarğa köre, tahminen 80 biñden fazla insan yaralandı, 24 biñden fazla insan elâk oldı ve ale daa qurtarma işleri. devam ete. Bütün dünya bugün de bugün seferber oldı ve Türkiyege özüniñ qurtarma arama gruppalarını yollaylar, hususan Ukrainada 87 kişiden ibaret olğan Ukraina Fevqulâde hızmetleriniñ qurtarıcılarını Türkiyege mında cenk olğanına baqmadan yolladı ve olar da Hatay bölgesinde arama-qurtarma işlerini alıp baralar. Aqiqaten de bu, men yañlışmasam, sekiz baal seviyesinde zelzele olıp keçti, eki dane, ve anda çoq fazla insan, altı biñden fazla bina, ev, yüksek qatlı çökti. Ve çoq fazla insan elâk oldı, çoq fazla insan yaralandı ve bir çoqu da viraneler altında buluna. Refat ağa, siz de taziyeleriñizni bildirmek içün em Facebook saifesiñizde, em Telegramda mesajlar yazdıñız. Ayrıca Ukrainada Türkiye Büyük Elçisi Yağmur Ahmet Güldere ile körüştiñiz, barıp keldiñiz Milliy Meclis azalarımıznen beraber. İşte, siz bu haberlerni ne qadar taqip etesiñiz, siziñ tüşünceleriñiz, buyurıñız. Çoq büyük facia şimdi süre, daa bitmedi, yazıqlar olsun. Şimdi tünevin men gecesi çalıştığım vaqıt, bugün sabadan çoq başqa işlernen meşğul edik, amma tünevin gecesi biz Qırımtatar Milliy Meclis azalarınen saat on birlerde dalem böyle online şekilinde toplantı ötkerdik ve bu toplantıda bazı baqqan suallerimizniñ içinde İşte, Ukrainada böyle bir yardım kampaniyası ötkermesine qarar aldıq. Çünki, şimdi baqıñız, ve tünevin geceye men qullandığım qaynaqlarda 17 biñden ziyade insan öldürilmişti ya da öldü bu deprem sebebinden ve yetmişten biñ ziyade yaralanmıştı. Şimdi bugüne köre bu raqamlar daa çoq ziyadeleşti. Şimdi olar er kün ve öyle de olacaq, çünki bu bütün yıqılğan evleri evlerin yerlerini o temizlemeyince ölmüş ve yara ölmüş insanların sayısı çoqlaşacaq. Çoq yazıq, böyle deprem çoq siyrek ola, işte bu bugün yaşağan insanların başına bu keldi. Biz dedik ki, bugün Facebook'umda ve Meclis sitesinde, saytta böyle bir añlatılma şekilinde añlatmaq içün böyle bir yazı oldı, yazı yerleştirdik. Dedik ki, şimdi Ukraina ne qadar çoq zurumda olsa da, amma bizim borcumız becerdigimiz qadar tek simvolik degil, çünki şimdi Vay Alla, ne desem de yañlış söyleyebilirim, amma 50, 60, 60-a qadar devletler şimdi Türkiyege yardım etmege aşıqalar. Bu pek büyük böyle bir küç, çünki bu devletler tarafından oraya em böyle ekipler ya da komandalar gönderile. Misal içün, Ukraina 85 kişi oraya gönderdi. Olarnıñ içinde işte bu yıqılmış evlerini temizleyecek, aracaq ve çeşit türlü aletleri, mehanizmleri olğan kişiler, orada bu qaza olğan yerlerde insanları araması içün mahsus ögretilgen köpekler, işte ve orada çoq bu doktorlar Ukraina tarafından gönderildi. Çünki orada em her bir insannıñ durumını baqmağa kerek ve yaralanğan insanları qurtarmaq içün de orada çoq doktorlarğa ihtiyac bar, ilâclarğa. Ve bu ne qadar şimdi bütün dünya tarafından yardım etilse de, ve Türkiyeniñ kendisi de hem ükümet tarafından, hem Türkiyeniñ bütün şeerlerinden orada çoq böyle organize yapıla ve bizim derneklerimiz de çoq sağ olsunlar, böyle Polatlı qırımtatar dernegi, da bilmeyim, orada İstanbul dernekleri tarafından paralar gönderildi, digerleri, hepisi şimdi o insanlara yardım etmege tırışa ve biz de dedik ki, Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq, biz de böyle hem kerekli. Oradaki ihtiyaclarğa, ihtiyaclı olğan ihtiyaclarına biz buradan bir şeyler toplayıq. Ve yarın saat birde, cumaertesi, liderimiznen, Mustafa ağamıznen birlikte böyle bir basın konferentsiya yapacaq, onlayn şekilinde, ve jurnalistleri oña davet ettik. Bir ay biz bu kompaniyanı Meclis tarafından alıp baracaq. Mana, bazarertesi on üçünci aylem, ebet, on üçünci olamı bazarertesi? Bazarertesinde başlacaq ve on üçünci martta biz bunı bitirecek. Bir ay devamında bizler işte böyle çeşit türlü ihtiyaca olğan malzemeleri oraya göndermege tırışacaq. Becerdigimiz qadar. Amma eminmiz, ukrainler de, tek qırımtatarları degil, etnik ukrainler de buña qoşulacaqlar. Bu, kene de söylemege isteyim, bu tek simvolik degil. Bu insanlar bir-birlerine böyle qomşularına çoq böyle kelecekte daa çoq yaqın, sıcaq olması içün, işte zor zorğa tüştükleri vaqıt bir-birlerine yardımcı olacaqlar. Nasıl bu 24-nci fevralde bu sıcaq cenk bir kereden böyle ateşlengen künleri Türkiye tarafından bu tarafqa ketirilgen bayraqtarlar nasıl bu rus askerlerini ve olarnıñ tanklarını, er bir diger ağır bu tehnikalarını toqtattı. Bayraqtarlar olmasa edi, Alla bile da bu nasıl durum olacaq edi. Ve şimdi ukrainler onı hiç bir vaqıt unutmazlar. Ve şimdi Türkiye toplumu böyle zorluqqa, acı günler keçirdiği vaqıt, elbette, burada, şimdi orada bütün kerek malzemeler burada da aynı kerek. Orada ilâc kerek, burada da ilâclar kerek. Çünki biz unutmayıq, Ukrainanıñ içinde millionlarca, millionlarca insanlar böyle qaçaq şekilinde kibi, qaçaq da degil de, вынужденные переселенцы, rusça degen kibi, çünki insanlar kendi evlerini bıraq, mecbur olıp bıraqtılar da ve başqa yerlerde yaşaylar. Bu Dnepr taraftan Jitomirge köçtiler, Herson taraftan Lvovğa köçtiler, Qırımdan, bilmeyim, bu İvano-Frankovsk taraflarda yaşaylar. Bu insanlar da her bir urbağa ihtiyacları bar, balalar urbasına bar, çeşit türlü bu gigiyena şeylerge ihtiyacları bar. Türkiyede de bu şeylerge ihtiyac bar, amma dedik ki, kendilerimizden belki de biraz çıqaran alıp da olarğa biraz yardımcı eteyik. Ve burada biz şimdi ilân etecegimiz yarın, biz böyle qullanmış şeyleri hiç bir şey toplamaycaq. Biraz çocuqlara da, balalar içün orada oyuncaqlar, öyle şeyler de isteycek, amma yep-yeni olğanlarını, çünki şimdi öyle durum, qullanılmış ya da yıpranmış şeyler şimdi alınmaz ve zorluqta qalğan insanlarğa yardım etildiği vaqıt insanca yardım etilsin diye böyle düşünüyoruz ve bu bütün bu kampanya diyeyim, bu yaman söz degil böyle. İşte bu davranacağımız bir ay devamında sürecek kampanyamızın adını da qoydıq biz. Dedik ki, işte qırımtatarcasını şimdi bilmeyim nasıl anlatabilirim. Ukraincesi böyle: Добрый сусід найближча родина. Diyeceğim, yahşı qomşu eñ yaqın aqraba. İşte böyle oluş kerek bu dünyada da. Elbette, bu bizim bu taraftaki qomşumız, Rusiye qomşusu, hem pis duşmanlardan duşman oldı. Amma bu deñiz taraftaki qomşumız Türkiye şimdi Ukraina milletine, Ukraina devletine yaqın bir dost, em ülke, em dost toplum, millet, halq. O sebepten bu dostluqnı daa çoq böyle quvetleştirmek içün, yaqınlaştırmaq içün, sıqlaştırmaq içün böyle bir kampaniya yapayıq dedik. Zaten Ukrainanıñ da cenk şaraitlerinde özüniñ ihtiyacı olmasına baqmadan, demek, Türkiyege özüniñ fevqulâde hızmetlerini yollaması, bu artıq. Türkiyenen birdemliginiñ köstergiçidir ve qırımtatarlarnıñ da böyle bir subyekt olaraq, Türkiyege qardeş halq olaraq bu kibi yardım kampaniyasını başlatması da, menimce, çoq müim edi ve çoq faydalı işler olur, inşalla, em türk milletimizge, türk milletine, türklerge, em de qırımtatar ve türk milleti arasında munasebetlerniñ daa da pekitleştirmesine ve bu aqiqaten de çoq müim. Ya şunı soraycaq edim, Refat ağa, artıq biraz siyaset aqqında laf etecek olsaq, aqiqaten de bu facianıñ yüz bergeni noqtalarğa Türkiyeniñ çeşitli, demek, em muhalefet liderleri, em Türkiyeniñ Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan kelip çıqtılar, olar da taziyelerini bildireler ve ellerinden kelgenini yapacaqlarını aytalar. Ve faqat Türkiyede on dörtünci mayısta, demek, cumhurbaşqanları seçimleri ve parlamento seçimleri olacaq. Siziñ fikiriñizce, bu facia, bu adiseler seçimlerge bir de bir şekilde tesir etecekmi? Bunı şimdi zor söylemesi, çünki çeşit türlü olabilir. Elbette, bilesiñiz, Türkiye siyaseti ne qadar Ukraina siyasetinden biraz farqlı olsa da, çünki orada insanlar biraz tecrübeli maña köre, oradaki insanlar da çeşit türlü ve böyle çoq qorqunç olaylar da keçirdiler ömürlerine. Belki bizimkileri şimdi çoq böyle bilmediklerinden, belki ya da gençler şimdi bunı hatırlamazlar, amma tap sekseninci seneyecek Türkiyeniñ siyasetinde çeşit türlü böyle inkilâplar olur edi. Askerler gelir ediler iktidarğa, saylavlar çeşit böyle nelerine, neticelerine köre tanılmaz edi. İşte, Türkiye böyle bugündeki demokrasiyi qurmaq içün çoq zorluqlardan keçti. Bunı söylemeye istedim. Ve o sebepten de söyledim, dedigim, işte, Türkiye toplumu siyasetten, maña köre, biraz tecrübeli Ukraina toplumuna baqsaq. Orada insanı böyle, bilmeyim, 2 kilo bir bulğurğa ya da şekerge satın alması zorca. Amma orada da var o şeyler. Men hatırlayım, bir seneler vardığı vaqıt kömür dağıtır ediler köylerde ve kömürge insanların seslerini almaq içün ümüt eter ediler. Amma şimdi bu çoq öyle bir büyük bir qaza ki ve facia, qaza degil, facia bu şimdi yaşadığı Türkiye. Ve men şahsiy olaraq iç böyle istemez edim bu facianıñ neticelerini ya da ağırlıqlarını siyasiy partiyalar bir-birlerine qullansınlar. Çünki bundan iç birisi qazanmaycaq. Böyle belki qısqa bir vaqıtqa kendi, bazıları kendilerini bile yüksekte köstermek içün belki bir şeyler uydurırlar, amma soñra o yükseklikten davranıp tüşmesi çoq ağır olabilir. Böyle facialarnı asıl siyasetçiler qullanmayışı kerek. Elbette, orada men oquyım bu geceleri Türkiyedeki qaynaqları baqam, bazı gazetleri baqam. Bazı yerlerde devlet, devlet degil de, ükümet yetiştirmey. Misal içün, orada ekmek dağıtalar, amma orada temiz suv kelmedi. Orada, bilmeyim, hastahane 2-3 künde daa yerleştirilmedi, bu mobil hastahaneler. Orada da bir şey, amma böyle çetten baqsañ ya da biraz umumiy baqsañ, qaza da bu çoq böyle qorqunç şekilde, çünki 5-6 orada, men şimdi hepsini isimlerini söylemey olmam, amma biraz 6-7 vilâyette bu deprem zarar ketirdi ve millionlarnen insanlar bu işte depremin neticelerini duydular ve o sebepten, amma bu informatsion taraftan men begenem. Bu Türkiyeniñ dış iç işleri bakanlığı, Министерство внутренних дел, olar künde 3-4 kere böyle press-release yapalar. Ne yerde ne yapıldı, ne yerde nasıl durum, qaç kişini taptılar, qaç kişi yaralı, oradan evakuatsiya yapıldı, er bir şeyler. Türkiye toplumu bütün orada olğanını. Em televizion kameralarınıñ vastasınen, em devletin bilgisinen er vaqıt haberdar. Amma nasıl buña qıymet kesecek, bu endi oradaki insanların işi, biz burada bir şey söylemeye olmaz. Ebet. Ümüt etemiz ki, mümkün ola bilecek eñ az ğayıplarnen, ki, artıq ne yazıq ki, 20 biñi keçti, bu facia biter ve Alla vefat etkenlerge rahmet eylesin, aqrabalarına yardımcı olsun ve yaralılarğa, demek, tezden şifalar bersin. Türkiyeniñ başı sağ olsun. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Refat ağa, yayınımızğa bağlanğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Nevbetteki yayınımızda körüşkence. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR ile oluñız. Nevbetteki yayınlarında körüşmek üzre.